Pan mae rhywun yn dilyn unrhyw glwb pêl-droed, mae bywyd rhywun yn troi gwmpas y peth. A mae'r syniad yna o weld yr un pobl wythnos ar ôl wythnos, dilyn y clwb, y cyfeillgarwch yn pobl yn gael, y ffaith bod rhywun yn dod yn rhan o ryw deulu estynedig, mae hwnna'n hollol bwysig, dwi'n meddwl. Nath ni gyrraedd pwynt lle oedden ni'n teimlo bod rhaid i ni ddiogelu dyfodol pêl-droed Mangor. A mae'r criw sydd wedi hethol ar y bwrdd yma i gyd wedi bod yn gefnogwyr brwd o bêl-droed yn y ddinas. A mae rhywun edrych ar gêm fel heno, a mae pobl yn dod yma, mae gwen ar y gwynebau nhw, maen nhw'n hau pêl-droed, maen nhw'n deimlad o berthyn. Bob dim, dwi'n meddwl, oedden ni i gyd ei angen, ond ar diwedd dydd rhaid ni gofio bod bodolaeth y clwb yma yn seiliedig ar rhywbeth oedd yn brofiad negyddol iawn yn bywydau ni, bod ni'n teimlo bod ni wedi colli cysylltiad efo'r hen glwb, bod ni'n bryderus am ddyfodol yr hen glwb, a ffaith bod ni'n teimlo o gynna ni ddim dewis ond camu i dir hollol newydd a dechrau rhywbeth o'r un ohono ni wedi gorfod ymwneud efo blaen, sef sefydlu, trefnu a rhedeg clwb. I think most people here will still have hold Bangor City close to the heart, and if things worked out differently, that they'd still be down there supporting them, and it does mean a lot to them, the club. If we can get anywhere near to what Bangor City were, to that level, then it's a win-win situation for us. We are looking to obviously try and get back on track to be that team in Bangor. We haven't started this club up just to linger around in the bottom of the leagues. What we've got here with 1876 it's for the fans, it's for what the city had, what it lost, and hopefully we can regain that for them, and hopefully we can get back to the heights that we were. Dwi'n meddwl bod y cefnogwyr yn derbyn na tydi Treborth ddim yn ddelfrydol. A ddiwedd y dydd, mae yna ran yr gyfynion, ran yr heina pêl-droed yng Nghymru. Fel mae Treborth ar hyn o bryd, allan ni dim ond cyrraedd rhyw lefel. A bydd angen buddsoddiad sylweddol yn Treborth os da ni'n mynd yn uwch na hynny. Petai cyfla i edrych ar safle Nantporth, a pwy a wir sy'n am ddigwydd. Mae Nantporth wedi adeiladu ar gyfer haen un, a da ni'n gwybod bod yr adnoddau ar gael a bod y sefyllfa ar ran hynny yn galluogi ni i ddatblygu fel clwb. One day, who knows, we may be back down there, we'd love to be. We'd love to get everything back the way things were. If we get to Nantporth, we get to Nantporth. And as you say, it's a big if, we don't know yet. Ar hyn o bryd, yma da ni'n hapus iawn yma, ond mae rhaid iddyn ni hefyd gynllunio ar gyfer y dyfodol a gweld be mae'r dyfodol am gynnig iddyn ni. Mae Bangor yn haeddu cael clwb pêl-droed sydd gyda'r mwyaf blaenllaw yng Nghymru. Da ni wedi cychwyn yn y gwylod, oedden ni'n 5 haen. Da ni wedi cael dyrchafiad, da ni'n gobeithio am dyrchafiad eto. Yn gobaith ni ydy rhoi Bangor yn ôl, lle da ni'n teimlo mae Bangor yn perthyn.